Uy. Nakita mo agad eh. Sige na, read. Read your book. Read your book. Read your book na. Alam niya. Read your book. Ano? Show daddy you're reading your book. Dali. Yung book natin. Lipat natin, lipat. Natin. Ganda, ganda. Charles. Nice, baby. Busog ka na. Ilagay mo yung isang unan doon sa may gilid. So, kamauntog eh. Good girl si Lace, ha? Ganda ng tao ni Liz eh. Ayaw na kakain ng sopas ate. Gusto niya itlog. Naubos na yung isang buong itlog na dilaw.